Hello mga tumiog kuan. Hanginan. Billings Valerie. Ejoki. Okay, mga tanawiron. Boss. Bye-bye. Yan na. We are now approaching sa Esquina Badong sa San Francis Shrine. So, sunod na may Hello guys, diyan na meron sa hanginan, sa ubos pa, sa hagdanan. Okay, saka pa mi. Taas. Okay. Tana, let's go. Let's go. Tana. Boss na. Ah, view. Nice. Okay ka lang? So, padong na sa hanginan sa taas. Wala yung may kompetensya. Okay pa? Hanginan pa pa. Ha? Nas, kuhan, St. Francis, mag-pray ta. Ano, kaya ka, Ross? Yun na. Boss. Turn on na. Ah, kaya pa, Ross? Boss, yun na. Kaya pa. Maganda ka na. Uy! Nanata, St. Francis. Patay na guys. Lagi may Tap mo na. yun, Kuya yun. boss. Man spray. Pray. Ta, sod ta. Sod sa ta. Sa kandila. Sod sa ta. Pray sa ta. Ikaw ba? Sama sa inyo na yun. Sa ikaw, kani. Nagpila? 180. Ah, daya tayo. Kani tayo? Sinso isa laman daan tayo? Ato ka mo og simbahan. Ha? Ato ka mo og simbahan mo. Mana dito na magikan. Mana mo dito. Madong na mi naog. So swerte ko kan ako nakitaan nga kuros. Sa kadaghang milabay ako yung nakakita. So swerte ni so ako nang ikip. Papa, gutom na ko. Thank you Lord. Ngisnak meron. Basta hanginan. Uy, mahog mo diya. Ay, piensa. Bus. Ang piensa kay habo. Bye-bye. Bye-bye. Dito na, bye-bye. Bye-bye.
Tara, ang kuhan. Noah's Ark, dos ubos. Okay, entrance dito. So, doon namin sa Noah's Ark. Una ko. Papa, ito pa. Ako sa una, ako na. Ako na. Ako na. Kahit ako kung karuna. Dili sa likod na ho. Dili sa mo likod na. Likod sa mo na ho. Si Papa ang unang oy. Hello, asa ta pa daw? Sa Noah's Ark. Noah's Ark. Oh, sige ka una. Okay. So, last Friday, Birthday Santo dito may nag duty sa ubos karon. Ako na po yung saka. Excited yung mga bata. Boss, yun na. Nailigid dito. Oh, nailigid. Ako tabar ko pa. Nibi. Sige na. Masabi. Dito. Masabi. Dito na. Baby. Masabi. Basta mo lang ibalik mo sila. Kinapa na dito. Dito. Nahadlo ka mas na yun. Ang ganin mo nito sa uwak bebe ha. Mga utot-utot. Ano yung tawag sa buhok ka na? Ako mo na. Kalimutan nga ano. Ross, ihapag hagdan lang kong pila. Hangak na Ross. Si boss yun na. Ang gunit na butter. Hiwi-hiwi na. Ako na niyo. Nako. Tapos sila kaway ka home. Katokan kayo na. Ha? Ay, si Greek lang mo diha. Taragang Ako inan. natabar ko. Sino kayo malarga ng barko? Darang ticket bay. Malarga ng barko. Gay ko pasensya bay. Kay bujog. Dali. Sige, dali. Saka na. Kinay budog sa likod. Dali, lagi. Bujo kay puro na yung mga buwak. May bujog dito. May flower. Yung gani. Faster. Yung gani ko. Faster. Hindi tao. Sige na, lagi. Pagdali, kuya. Sige na ba? Kuya, dali kuya. Dali lagi. Sige na. Hala mo diha. Dali. Inaya, gunit. Gunit. Diyan namin sa Noah's Ark. Hello. Wow. Woo. Hello. Is there anybody here? No! Hoy, careful ha, careful. Careful. Hello, Patek Don. Hey! Yun na, boss, tali. Yun na, boss. Ayog ko na. Habog. Ayaw nagtikang. Ayaw tikang yun na. My frog! Okay.
Thank you so much, Lord. Thank you. For the first time, nagari naman si Mabaw sa Noah's Ark. Nandiyo na, oh. Salamat. So, Ako si E. ihangat gamay. What's that dog, Papa? Ang sana, ambot. Kuan? Ano volcano, Papa? Wadi na volcano. Ano Wildfire. volcano? Palapat ang drone. Palapat ang drone niyo na, boss. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. Might have took a long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. Not just to look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Still the one, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. Glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still the one, still the one I run to, the one that I belong to. Still the one I want for life. Still the one, still the one that I love, the only one I dream of. Still the one I kiss goodnight. Still the one. Still